Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Bekir Degermenci bugün gece SİZOdan reanimatsiyağa keçirildi. Şimdi o ağır alda buluna. Advokatlar beş künden berli Bekir Degermencini hastahanege keçirmege talap ete edi. SİZO reberligi ise kerekli tibbiy yardım berile dep qandıra edi. O, üçünci gruppa saqatı ve astma hastası, 57 yaşında olğan qırımtatar milliy areket iştirakçisi Bekir Degermenci gece SİZOda yaramadı. Onı essiz alda, amma kelepçelerde acele yardım arabasınen hastahanege alıp ketkenler. Yaqınları aytqanına köre, o yatqan oda yanında polis hadimleri bekçilik ete. Aliye Degermenci ömür arqadaşını körip olamadı, ekimler de onıñ sağlığı aqqında çoq malümat bermey. Находится у нас на искусственном дыхании, там идет вентиляция легких и медикаментозный сон. Врач успокаивает, что когда она пыталась, ну, как бы там с ним немного заговорить, что он, ну, открывал глаза, закрывал глаза, но он в очень тяжелом состоянии, поэтому нельзя ему не шевелиться. Degermenci yatqan palatağa onıñ advokatı Edem Semedlâyev de kirip olamadı. Bir afta devamında o SİZO ve tibbiy blok yolbaşçılığından Bekir ağanı hastahanege keçirmege talap etti. Lâkin SİZO yolbaşçılığı qarşı çıqtı. Astma hastalığı ilerilgeni içün o gecelerinen yuqlap olamay edi. Advokat aytqanına köre, işğalciler onı böyle ağır alğa ketirdi, imayecileri apiste tutuv usulı deñiştirilmesini talap etecekler. Подал ходатайство следователю о том, чтобы он изменил меру пресечения Дегерменджи Бекиру в связи с изменившимися обстоятельствами, в связи с резким ухудшением его здоровья. Также сегодня мы планируем отправить ЕСПЧ по правилу 39 для экстренных принятия экстренных мер. Üç afta evelsi FSB Aqmescit merkezindeki qavehanede mahsus operatsiya keçirdi. Bekir Degermenci, Asan Çapuh, Kâzim Ametov ve Ruslan Trubaç yaqalandı. Olarnı Türkiye vatandaşı Yusuf Aytandan büyük miqdarda para talap etüvinde qabaatlaylar. Aytan 83 yaşında olğan milliy areket veteranı Veciye Kaşkanıñ işançına kirip, qorantasından borcqa para alğan. Qaytarmamaq içün ise FSBnen işbirlik etip başlağan. Mahsus operatsiya neticesinde Veciye Kaşka vefat etti. Dört milliy areket iştirakçisi yaqalandı. Asan Çapuh taqiqat izolâtorında mikroinsultqa oğradı. Bekir Degermenci reanimatsiya bölügine tüşti. Действия властей, конкретных должностных лиц, в первую очередь судьи, который принимал решение, следователя, который ходатайствовал об аресте и нахождении их в СИЗО, расцениваю как покушение на жизнь людей. Ну, я лично призываю международные правозащитные организации, глав государств и Украины, и России отреагировать на данную ситуацию и просто заняться спасением людей, которые сегодня подвергаются физическому уничтожению. Bekir Degermenciniñ alı ağır kibi tanıla. Aqşam reanimatsiya bölüginiñ yolbaşçısı Aliye Degermencinen ile körüşip, Bekir Degermenciniñ alı aqqında tarif etmege işandırğan. Elvina Sedulayeva, Natalya Smolerçuk, Qırım, Zaman, ATR. Bekir Degermenciniñ alı aqqında tafsilâtlıca malümat bilmek içün ömür arqadaşı Aliye hanım Degermenci ile bağlandıq. Aliye hanım, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aliye hanım, mına levhamızda mühbirlerimiz ayttı, siz aqşam ekimlernen körüşmek kerek ediñiz. Ekimlernen körüşip oldıñızmı? Ой. Что-то связь теряется. Алло. Алло. Алло, да. Aqşam siz ekimlernen körüşmek kerek ediñiz. Ekimlernen körüşip oldıñızmı, doktorlarnen? Yoq, yoq. У нас не получилось встретиться, потому что нас не пускают в реанимацию. На то, чтобы к нам вышел врач и объяснил, какое у него состояние, мы не смогли дождаться, потому что сегодня был операционный день, и врач реанимации не смог. Мы должны были встретиться, ну, в 6 вечера, а у нас опять не получилось, поэтому о состоянии Бекира я пока на данный момент ничего не знаю. Знаю только то, что состояние у него очень тяжелое. Он на вентиляции легких. Вот. Значит, он находится в медикаментозном сне. То есть они сейчас полностью за него на себя взяла функцию аппарат, и поэтому больше нам ничего не известно. Надеюсь, что либо сегодня, вот сейчас не удастся, либо завтра утром связаться хотя бы с врачом. который непосредственно в реанимации его ведет. Ve mına bizde olğan haberge köre, Asan ağanı, Asan ağanı deyim, Bekir ağanı bu SİZOdan essiz alda hastahanege keçirgenler. Kerçekmi? Essiz edimi? Şimdi esine keldimi? Значит, в СИЗО, видимо, ему было настолько плохо, хотя при каждой передаче медикаментов мне, меня успокаивали и говорили, что ему сегодня хорошо, но это все больше и больше усугубляло, что они затягивали его переводом в больницу. Я это неоднократно говорила и начальнику СИЗО, и начальнику медсанчасти. Я звонила следователю, объясняла, что не в ваших интересах сажать труп и делайте что-то, но меня никто не слышал. И поэтому состояние Бекира все хуже и хуже ухудшалось. И сейчас он, можно сказать, почти без сознания, потому что очень резко у него, видимо, упало давление. Вот, и сердце стало работать в 2 раза, видимо, усиленнее, чтобы легкие хоть как-то справлялись. Но это привело к отеку легких и сердечной недостаточности. Ve bilgenimizge köre, Bekir ağa şimdi Aqmescitniñ 7 hastahanesinde buluna. Anda onı polis hadimleri qaravullay, kimseni keçirmeyler. Ya da birisi keçip oldımı anda? Нет, никого не пускают, никто с нами не общается. Вот единственная будет возможность это поговорить с врачом о его состоянии, потому что надо будет передать документы, Бекира это СНИЛС, МС и паспортные данные. Вот все, что я сейчас пока на данный момент могу знать. Bu demek ayrı mabuslar içün bölükte tutalar onı. Anda diger insanlar bulunmay. Yoq, da. Ve Bekir ağanıñ alı ne içün böyle fenalaştı? Ne sebepçi oldı asılda? У Бекира бронхиальная астма. Он у меня инвалид третьей группы. В год 2 раза теперь проходит реабилитацию в пульмонологическом отделении. Как раз мы должны были на 26-е лечь в больницу, но так получилось, что 23-го его взяли. И как бы не получив то дополнительное лечение, в котором он нуждался, и потом то, что его привозили на суд и не давали ему ингалятор, это то, что давало возможность ему хоть чуть-чуть дать легким отток, но получается, что все это усугубило и довели его до такого состояния. A evelsi Bekir ağa böyle reanimatsiyağa tüşken edimi? Böyle vaqialar olğan edimi? Yoq. Yoq. Мы всегда старались вовремя, чтоб не было никаких этих, потому что один день играет очень важную роль. И поэтому, я как медсестра всегда была рядом с ним, и только как Бекир начинал чуть-чуть задыхаться, мы сразу начинали проводить все мероприятия для того, чтобы ему стало легче. Ve advokat Edem Semedlâyev aytqanına köre, Bekir ağanı bu SİZOdan çıqarmaq içün ev apsine, eñ azı ev apsine keçirmek içün şimdi arizalar berildi. Nasıl tüşünesiñiz, taqiqatçı razılıq berecekmi следователь? Даже bilmeyim. Men bugün onen laf ettim. Я У меня позвонила это ему и сказала, вы в курсе, что Бекир в реанимации? Он мне сказал, что нет еще. Но потом, когда он явился в больницу, то я сказала, поговорите и узнайте, в каком состоянии мой муж. Но когда он оттуда вышел, я у него спросила, он мне сказал, что он в удовлетворительном состоянии. Я ему сказала, вы себя слышите? Находясь в реанимации под искусственной вентиляцией легких, вы считаете, что это удовлетворительное состояние? Он мне сказал, что он не понимает в медицинских терминах, и поэтому он ничего не понял и ушел. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñ, Aliye hanım, yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve tafsilâtlıca haber bergeniñiz içün seyircilerimizge hatırlatam. Aliye hanım Degermenci, mabus Bekir ağa Degermenciniñ ömür arqadaşı, Bekir ağa gecesi reanimatsiyağa tüşkeni aqqında aytıp berdi. Şimdi onıñ alı ağır eken. Bir qaç künden berli Asan Çapuhnıñ advokatı onen körüşip olamay. Milliy areket iştirakçisiniñ alı fenalaşqan edi. Mikroinsult neticesinde Asan Çapuhnıñ sol tarafı çalışmay qaldı. Advokat Ayder Azamatov mabusnı deral hastahanege keçirmege talap ete, çünki taqiqat izolâtorında kerekli yardım kösterilmey, dey. Я общался с э, сотрудниками СИЗО. Они мне сказали, что э, есть документы от медсанчасти о его переводе э, в медсанчасть, начальника медсанчасти, который мне также пояснил, что вчера должны были его переводить в медсанчасть для обследования. Сегодня информация о его переводе пока у нас отсутствует. Aqmescitteki işğalci mahkeme 26 fevral davası mabusleri Arsen Yunusov ve Eskender Emirvaliyevni sorğudan keçirdi. Bunı olarnıñ advokatları mahkemeden soñ bildirdi. 2014 senesi fevralniñ 26-sında Ukraina topraq bütünligine qol tutuv mitingi ötkerilgen edi. O vaqıt olar Rusiye tarafdarlarınen çatıştı. Bugün mahkemedeki sorğuda Arsen Yunusov miting aqqında içtimaiy ağdan bilgenini ve anda öz istegini isteginen barğanını ayttı. Mecliske ise alâqası olmağanını bildirdi. Он сказал, что частично поддерживает свои показания, которые даны были на предварительном следствии, э, что действительно у него был конфликт э, с двумя, по-моему, людьми, но ни в каких массовых беспорядках он не участвовал. На митинге он был недолго, э, до 11 часов. В этот момент у него возник бытовой конфликт с одним из э, участников этого митинга. В определенное время он э, исчерпал себя, и после этого ни с кем он больше в конфликты не вступал. Из э, внутреннего двора э, Верховного Совета он ушел и дальше наблюдал за происходящим э, в отдаленном э, месте. 26 fevral davasınıñ mabusı Mustafa Degermenciniñ daa bir mahkeme oturışı ötkerilmek kerek. Onıñ advokatları cezasını yımşatmağa rica etti. Qırımtatarı 2 yıllıq apisten soñ ev apsine çıqarılğan edi. Advokatları evinden çıqmağa izin berilmesini talap ete. Ahtem Çiygoz 53 yaşını toldurdı. Meclis reisiniñ muavinini Ukraina prezidenti de hayırladı. Petro Poroşenko öz Facebook saifesinde onı insan aqları ve Ukraina serbestligi içün boysunmağan küreşçi dep adlandırdı. Keçenleri Ahtem Çiygoz Strasburgda Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasınıñ Nazirler Şurası ögünde çıqış yaptı. Bunen beraber PARE baş kâtibi Turbjörn Yagland ile körüşip, esirler azat etilmesi meselesini köterdi. Vladimir Baluhnıñ davası baqılğan Aqşeyh rayon mahkemesine kene de Qırım boyunca FSB yolbaşçısı Viktor Palagin ve onıñ eki hadimi kelmedi. Olarnı Baluhnıñ evinde keçirilgen tintüv aqqında sorğudan keçirmege planlaştıra ediler. FSB hadimleri endi ekinci kere mahkemege kelmey. Ukrainalını Rusiye hızmetleri bir yıl evelsi yaqaladı. FSB onı silâ saqlağanında qabaatlay. Aq qorçalayıcılar emin ki, Baluh Ukrainağa qol tutqanı içün basqığa oğradı. FSB Qırım ile memuriy sıñırında eki Ukraina vatandaşını yaqaladı. Bu aqta Rusiye matbuat vastaları bildire. Yaqalanuv armyan sıñır keçişinde olğan. Sanki olarnıñ biri federal qıdıruvğa ilân etilgen eken. Yaqalanğan 56 yaşında olğan Herson sakini. Diger yaqalanğannı afyon saqlağanında qabaatlaylar. Şimdi ukrain sıñır bekçileri bu malümatnı teşkereler. Qırım işğali, Rusiyede prezident saylavları, Amerika ile munasebetleri. Moskvada Rusiye prezidentiniñ on üçünci kütleviy matbuat konferentsiyası olıp keçti. Dört saat devamında Vladimir Putin Ukraina aqqında tarihiy vaqialarnı çevirip izaatladı, Qırım işğalini aqlamağa tırıştı, Donbasstaki cenkni ise Ukraina içinde olğan zıddiyet dep adlandırdı. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Taymaq içün közlükler, parlaq kiyimler ve çeşit türlü yazılarnen şiarlar. Er sene jurnalistler Kreml yolbaşçısına sual bermek içün küreşe. Bu sene istisna olmadı, Rusiye prezidentine salonda Putin bay-bay yazılı şiarı da köründi. A, babay, a, Gospodi. Здесь написано Путин бабай, это по-татарски, дедушка Путин, так вас называют. Birinci sualini adet üzre federal kütleviy haber vastalarınıñ temsilcileri bere. Salonda bazı berilgen suallerge Putinniñ yazı şekilde cevapları azır tura. Eki saattan ukrain jurnalistine de nevbet keldi. Roman Tsımbalük, Putin, umumen mabüsler ve hususan işğal etilgen Qırımdaki mabüsler deñiştirilüvi boyunca onıñ planlarını bilmege tırıştı. Украинцы своих не бросают, и мы хотим вернуть своих 65 заложников, про которых вы прекрасно знаете. Это не только Сенцов, Сущенко, это куча, десятки крымских татар из Крыма. Пожалуйста, не мешайте. И если вы все-таки выиграете выборы, возможно, что вы будете... Вы будете и дальше занимать такую абсурдную позицию по Донбассу, по миротворцам? И что касается обменов, ну уж, слушайте, ну давайте сделаем это в конце концов. 67 человек с одной стороны и там около 300 или что-то в этом роде с другой стороны. Это был украинский список, и с ним согласились. Потом вдруг сказали, нет, это нехорошо, мы должны этот список изменить. И опять взяли и все остановили. Но это же Qırım kimge ait olğanı kibi sual da Rusiye prezidentine berildi. Putin Qırım yarımadası daa sovet vaqtında Ukrainağa qanunsız berildi, dep bildirdi. Народ Крыма определился так, как он определился. Это мы пройдем через это, я уверен. Tarihiy vaqialar boyunca yalan aytuvdan ğayrı, Putin Donbassta Rusiye arbiyleri olğanını red etti. Minsk añlaşmasını semeresiz dep adlandırdı, bunda ise Ukrainanı qabaatladı. По сути, все сводится к тому, чтобы поставить под международный контроль эту территорию. Мы не против этого, но для этого нужно киевским властям договариваться с самим Донбассом. Prezident saylavlarında namzet olğan Kseniya Sobçak matbuat konferentsiyada Dojd telekanalınıñ mühbiri olaraq iştirak etti. Amma sualini kelecekte siyasiy raqibi olaraq berdi. Вы, наверное, знаете, я собираюсь тоже баллотироваться. Вы тоже всех обманули, как предыдущий? Нет, я и не пришли сюда, обманула. видя, как кандидата в Я не президенты. обманула и пришла сюда как журналист телеканала «Дождь», потому что, к сожалению, на сегодняшний момент это единственная возможность задать вам вопрос. Konferentsiyağa Эхо Москвы radionıñ mühbiri Tatyana Felgengauer da keldi. Onıñ boğazında pıçaq izi körüne. Oktâbr ayınıñ soñunda oña suiqasd etildi. O, öz Twitter saifesinde matbuat konferentsiya devamında iştirak etken jurnalistler Putinniñ bazı cevaplarını elçırpmalarnen qarşılağanına itiraz bildirdi. Вопрос ко многим людям в зале. А вы почему аплодируете? Вы на шоу, в цирке, в театре? Вы считаете это работой журналиста? Rusiye prezidentiniñ 13-nci matbuat konferentsiyası 4 saat devam etti. 2008 senesinde ise matbuat konferentsiya daa da devamlı oldı. O vaqıt Putin mühbirlerniñ suallerine bir saat çoqça cevap bergen edi. Amma bu sene konferentsiyağa iştirak etmek içün 1640 mühbir qayddan keçken. Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Amerika Birleşken Devletleri Rusiyeni Donbassta olğan atışuvda qabaatlap ateşkes rejimini riayet etmege çağırdı. Bu aqta söz Amerikanıñ Devlet departamenti tarqatqan beyanatta kete. Vaşington Moskva ve Kiyevni Minsk añlaşmalarını becermege çağırdı. Devlet departamenti tarqatqan beyanatqa köre, Ukrainada vaziyet eyileşmey, Ukraina şarqında ise ep beterleşe eken. Evelsi Amerikanıñ Devlet departamenti bildirgenine köre, Rusiye Minsk añlaşmalarını bütünley becermegenine qadar sanktsiyalar alınmaycaqtır. Rusiyege qarşı sanktsiyalar devam ettirilmesini Merkel ve Makron Brükselde keçirilgen Avropa Birligi sammitinde muzakere ete. Almaniya ve Frenkistan yolbaşçıları Minsk añlaşmaları riayet etilmesine esabat berip, Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı devam ettirmek kerekmi, yoqmı meselesini Avropa Birliginiñ diger azalarınen muzakere etecekler. Kreml Qırım Ukrainağa ait degen Amerika elçisiniñ beyanatını begenmedi. Federatsiya Şurasınıñ Mudafaa komitetiniñ yolbaşçı muavini dedi ki, bu beyanattan soñ elçiniñ işi zor olur. Qırım Ukraina toprağıdır. Bu şekilde Amerika Birleşken Devletleriniñ Rusiye elçisi Con Hantsman Twitter qullanıcısına Qırım kimge ait sualine cevap berdi. Diplomat buña bağışlanğan video çıqarıp, Amerikanıñ Rusiye elçisiniñ saifesinde yerleştirdi. Con Hantsman qayd etti ki, rusiyeliler bunıñ kibi suallerini sıq-sıq bere. На этот вопрос может ответить любой человек, знакомый с международным правом. Крым – это Украина. Для улучшения российско-американских отношений восстановление территориальной целостности Украины совершенно необходимо. Rusiyege qarşı basqını devam ettirmek Ukraina Tış işler naziri Pavlo Klimkin bugün Nyu-Yorkta Birleşken Milletlerniñ baş kâtibi ile körüşip, Donbassta Birleşken Milletlerniñ barıştırıcı missiyası aqqında laf etecek. Diplomatnıñ aytqanına köre, Rusiye Ukraina şarqına barışıq ketirecek missiyağa razı olmay. Зараз Росія намагається перекрутити весь зміст цієї місії. Місія має повністю контролювати територію Донбасу, повністю контролювати кордон, відповідати за роззброєння і, врешті-решт, підготувати окуповані території до вільних і чесних виборів. Будемо продовжувати далі тиснути на Росію. У нас є на це деякі додаткові ідеї і з американською стороною, і відповідно з Європейським Союзом. Dekabrniñ on doquzında Birleşken Milletler Baş Assambleyası Qırım rezolütsiyasını baqacaq. Bu aqta Birleşken Milletlerniñ Ukraina missiyası öz Twitter saifesinde bildirdi. Bu vesiqanı Birleşken Milletler Baş Assambleyasınıñ üçünci komiteti noyabr ayında tasdıqladı. Şu vesiqada Ukraina ve Rusiye arasında halqara silâlı ziddiyet qayd etile. Yañartılğan Ukraina rezolütsiyasınıñ leyhasında Kremlge nisbeten talaplar mevcut, Rusiyeden yarımada Ukraina vatandaşlarınıñ aqlarını ğayrıdan tiklemesi, ukrain ve qırımtatar tillerinde tasil alma imkânlarını berilmesi talap etile. Kiyev kelecek seneden başlap işğal etilgen Qırımğa analog teleyayınlarını başlatmağa planlaştıra. Bunı Teleradio yayınları Milliy şurasınıñ azası Sergey Kostinskiy bildirdi. Onıñ aytqanına köre, signal Çonğar telequlesinden ketecek. Sergey Kostinskiy hatırlattı ki, Qırımğa yayın yapılması vatanperver leyhası ola. Milliy şuranıñ azası yarış keçirilmesi ve litsenziya alınmasını lâğu etken qanun leyhası olarnıñ işini qolaylaştırdı, dep qayd etti. Міністерство інформаційної політики отримає право якраз проводити тендери і забезпечувати замовлення контенту для мовлення на окупованій території. Це і є буде така форма підтримки всіх мовників, метою яких є мовлення на окупованій території. Ukrainada İslam tedqiqatçıları assotsiatsiyası teşkil etilecek. Olarnı Ukrainada İslam an'elelerini ögrenecekler. Böyle qarar Musulman mirası halqara konferentsiyasında qabul etildi. Anda ukrain tedqiqatçıları ve alimleri iştirak etti. Bunen beraber Türkiye, Moldova ve Azerbaycandan musafirler davet etildi. Qırımdan köçmege mecbur olğan Tavriya milliy universitetiniñ binasında Musulman mirası adlı halqara ilmiy konferentsiya öz işini başladı. Universitet rektorı Vladimir Kazarin bu timsaliy vaqia dey. Kelecekte universitette şarqiy fakultet ğayrıdan tiklenecegine ümüt besley. Сейчас, когда Таврический наш университет после известных событий вот, переехал сюда, в Киев, и работает здесь, мы восстанавливаем в том числе, помимо всех остальных наших факультетов, и факультет восточной филологии. Konferentsiya devamında musulman ve hristian cemiyeti arasında olğan işbirlik aqqında laf yürsettiler. Merasim teşkilâtçıları aytqanına köre, onı musulmanlarnen bağlı stereotiplerni yoq etmek içün keçireler. Мы хотим показать, что ислам и мусульмане в Украине это не пришлые. Это не те, которые сюда, иммигранты какие-то, или которые приехали сюда недавно, или возникли здесь откуда ни возьмись, или в недавнее время. Нет, ислам и мусульмане в Украине являются коренным э, Ukrainada islam kerekli seviyede ögrenilmesi içün konferentsiyada rezolütsiya qabul ettiler. Буде запропоновано створити таку асоціацію дослідників ісламу в Причорноморському регіоні. Ну зараз оформлення там назви і формату ще обговорюється. Halqara konferentsiyanıñ teşkilâtçı ve iştirakçileri Ukrainada böyle kibi konferentsiyalar sıqça keçirilecegine işanalar. Oksana Gutsıl, Eldar İsmatov, Mikita Proskurin, Zaman, ATR. Bu noqtada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.